Ɛeslama kunwi merra yettqelliben tidet dinna di tmurt n Leqbayel. Ass-agi s lferḥ d ameqqran i nebɣa ad awen-d-nehder ɣef tidet i yettḥewwis mkul amdan. Ɛla xaṭer aṭas n ddyanat u iberdan i ɣ-isseɣlaḍen di ddunit-a. Llan widak iɛebbden lmeṣnuɛat, neɣ i yettrekkiɛen zdat ublaḍ, neɣ zdat ṣṣalib. Amzun leḥwayeǧ-agi zemrent ad ten-sellkent seg wayen i ten-ihelken. U llan diɣen widak i yettruḥun s amkan umi qqaren axxam n Ṛebbi, i wakken ad d-zizedgen iman-nsen. Lameɛna Ṛebbi ɛlayen ur yezdiɣ ara deg yexxamen yettwabnan s ifassen n lɛibad. Akken yettwakteb di nnbi Icɛaya: "Igenni d akersi-inu, lqaɛa d amkan anida srusayeɣ iḍarren-iw. Aniwa axxam ara yi-tebnum?" i d-yenna Sidi Ṛebbi. Neɣ lemtel n wudayen i iḥesben iman-nsen d lqum i d-ixtar Ṛebbi. Lameɛna tidet tesɛa allen. D nitni i iṣelben Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-ittuceyyɛen d amsellek n lumma. Mi ara nmuqel s ayen akk ay iḍerrun di ddunit-a, am lgirat, am laẓ, am lbaṭel, ad s-nini d Ṛebbi i yebɣan akk annect-a. Ur neẓri ara belli s yiman-nneɣ, yeɛni s leḥsed i yellan deg-neɣ, akked lkaruh i nesɛa deg wulawen, i swayes newweḍ alammi nettmenɣa wway-gar-aneɣ. Nawi kan ur nelli ara di lgira, lameɛna ur llin ara di lehna. Ttnaɣen d wayen i ten-iqerḥen, am lehlak i sɛan acḥal aya, lehlak umi ur yufin ara ddwa, neɣ iɣeblan umi ur yufin ara tawwurt. Qqaren-as d Ṛebbi i ɣ-d-iɛaḍen, nendem imi d-nusa ɣer ddunit, amzun d nitni i d-ifkan iman-nsen ar ddunit-a. U qqaren-as d lmektub, akka i ɣ-yura ad nɛac i ṭṭlam. Mkul amdan yettnadi am yiḍ am wass ɣef wayen neɣ ɣef win ara t-iselken si liḥala n wadeg yella, ameɛna anida ara yaf leslak? Bla ccek, d ayen ur ẓrin ara yemdanen, imi ttruḥun ɣer lɛibad am nitni, yeɛni i yellan di ṭṭlam, am imrabḍen akked iderwicen. Tteklen fell-asen aṭas i wakken ad ten-selken si ṭṭiq n wadeg yellan. Ameɛna d ayen ur nettili ara, imi ula d nitni ḥwaǧen win ad ten-iselken. Dɣa d ṣṣeḥ izmer uderɣal ad s-iṭṭef afus i wayeḍ bla ma ɣlin? Anida-tt ihi tafat deg wannect-agi merra, neɣ anida-t umsellek? Illa gar-aneɣ umsellek am n tura, ibɣa ad ak-ibarek am n tura. Illa gar-aneɣ umsellek am n tura, ibɣa ad ak-ibarek am n tura. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes, imi tazmert n usellek tella ɣur-s. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes, imi tazmert n usellek tella ɣur-s. Fell-ak d-ldint tewwura am n tura. Fell-ak d-ldint tewwura am n tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi am n tura, sers ddnub-ik fell-as dagi am n tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi am n tura, sers ddnub-ik fell-as dagi am n tura. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra, ameɛna ayen ur iqebbel ara d ayen akk nxeddem merra n wayen n diri, imi netta iṣfa, ur isɛi ara ayen n diri. Amek tebɣam ihi ad ken-id-yas wayen n diri si lǧiha-s? Ḥṣut belli d ayen nxeddem merra n wayen n diri i ɣ-d-ittuɣalen. Qqaren akken tezreɛ temɣi. Ma nexdem ayen ilhan ad t-naf, ma nexdem ayen n diri ad t-naf. Ihi, ur ilaq ara ad s-nini d Ṛebbi i ɣ-d-iɛaḍen mkul ma nesɛu iɣeblan. Imi d leḥṛam i izedɣen deg-neɣ i ɣ-d-ittawin akk annect-a. Ṛebbi ur ibɣi ara lmut i yimednuben, ɣas uklalen-tt. Ibɣa ameɛna ad beddlen tikli, u lebɣi-is ameqqran ad idiren akken ma llan. Ṛebbi iḥemmel kul yiwen seg-wen. Ibɣa i kul yiwen ayen ilhan, meɛna ittraǧu ad tezzim udmawen-nwen ɣur-s, u ad tamnem yis seg wul iṣfan. Ayɣer ul n bnadem ur yeṣfi ara? Ansi d-ikka leḥṛam-agi i t-izedɣen? Leḥṛam-agi yellan deg-neɣ yusa-d seg wasmi i ixulef neɣ ur ismeḥs ara Adam, yeɛni argaz amezwaru ar ddunit, awal n Ṛebbi. Yeɛni asmi s-yenna Ṛebbi i Adam: "Serrḥeɣ-ak ɣef kulci, ḥaca ɣef ttejṛa-ya, xaṭer ma teččiḍ seg-s ad temmteḍ." Ameɛna Adam ur s-yuɣ ara awal i Ṛebbi. D wagi i d ssebba unekcum n ddnub d lmut ɣer ddunit. U zedɣen kul yiwen seg-neɣ. S wakka, ur izmir ḥedd seg-wen ad d-yini: "Nekk ṣfiɣ," neɣ "Ulac deg-i ddnub." Imi zdat Ṛebbi ulac leḥṛam ameẓyan neɣ ameqqran, win yukren tamellalt am win yukren azger. U neqqar-as, ḥaca lehlakat imeqqranen i ineqqen, lameɛna llan lehlakat imeẓyanen umi ur nettak ara lqima, nestehza yis-sen. Am ara k-d-ig uɛeqqa d amecṭuḥ neɣ taḥebbet deg ufus, u stehzaḍ yis, teqqareḍ-as maɛlic. Lameɛna lehlak-agi yekkat ar daxel, u iteddu alamma d-tufiḍ iman-ik tenṭerreḍ, u yessaweḍ-ik s anegzum ufus, neɣ ɣer lmut maḍi. Akka i teḍra ula d leḥṛam ameẓyan, ɛla xaṭer llan widak ixeddmen lxilaf gar leḥṛam ameẓyan d umeqqran. Lameɛna zdat Ṛebbi, leḥṛam-agi meẓẓiy neɣ meqqer, lexlaṣ-is d lmut. Akken i yura di Lektub n Ṛebbi, mebla tuzzla idammen ulac leɛfu. Akken i isellek Ṛebbi mmi-s n Sidna Ibrahim mi yebɣa ad t-izlu, ifka-yas-d ikerri ad izlu deg umkan n mmi-s. Akka i ɣ-d-imudd Sidi Ṛebbi izimer d asfel, d taḥemmamt, uzzlen idammen-is ɣef ddnubat-nneɣ. Anwa-t ihi izimer-agi? Atah wayen d-inna Sidna Yeḥya Buɣeṭṭas mi iwala Sidna Ɛisa yusa-d ɣur-s: "Atah izimer n Ṛebbi ittekksen ddnubat n at ddunit." Am akken i d-issekcem Sidna Adem ddnub ar ddunit i d-iwwin lmut, akka i d-issekcem Sidna Ɛisa Lmasiḥ leslak, leɛfu n ddnubat. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qabel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qabel-it ass-a netta i d amsellek. Sidna Ɛisa s tidet yella, aṭas ay yettṛaju, deg yigenwan yettẓalla, imi fell-ak yettḥunnu. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qabel-it ass-a fell-ak d amsellek. Ihi ay atmaten d tyessetmatin, ad d-ismeḥsisen tura, yella ddnub deg-wen, mecṭuḥ neɣ meqqar, teḥwaǧem leɛfu, ur ttkakrut ara, ur ttraǧut ara azekka, iwakken ad tḍelbem leɛfu, ameɛna ḍelbet-tt tura i Sidi Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ken-issirden s idammen-is i yuzzlen fell-awen. Sidna Yeḥya inna-d: "Ma teqqarem-d s ddnubat-nwen, Sidna Ɛisa d aḥeqqi u d aṣeḥḥi, iwakken ad wen-iɛfu u ad ken-iṣfu si mkul ddnub." D netta i d-innan: "Aset-d ɣur-i kenwi i yeɛyan, wi iɛebban iɣeblan, i wakken ad wen-fkeɣ lehna d usteɛfu. Ihi, qbel ad ifut lḥal, ḍelbet ssmaḥ s imeslayen-agi. A Baba Ṛebbi ɛzizen, ad n-ḍelbeɣ deg-k ssmaḥ s yisem n Sidna Ɛisa. Ay teɛfuḍ ddnubat-iw, ay tessirdeḍ s idammen-ik, ad izdigeɣ, ay tawiḍ di tafat-ik, ay temleḍ iberdan-ik, ad ɛaceɣ di tidet. Bɣiɣ ad k-tebɛeɣ, ad dduɣ yid-k, ad ttekleɣ fell-ak seg wass-agi. Amin. Ma tebɣam ad tketbem i wid i ken-iheddren iḍ-agi, ad tessutrem ad ken-sfehmen akteṛ ɣef wayen i d-nnan, ddmet stylo tura, ketbet-asen. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lferḥ. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt n Yinǧil, ad teɣrem iman-nwen f lḥuriya-agi n tidet, ketbet i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt n Yinǧil s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ar ddurt i d-iteddun. Azul fell-awen. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen gnan-d am yallen. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, ya takni-mi Ṛebbi ad t-tafan. A Ṛebbi ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsant wallen-is. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ɣef tmurt-agi akk Ṛebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixezzren ɣur-s, s tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul ad ten-ifres. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen.